Karbi ariso Deva Teron pu bihek arta penta tekok tiki mate paralysis akeso dokok ajok alangli kai arjon akesung thektik pensi aningkan pathon. Pini niphai 24 Chiti achiklo 21 nong Borjan constituency angkang Hidipi CCI Quarry, Dillai Parbat Mine and Stone adung kedo Ram Terang arong amekar Budho Teron lapen Helen Timungpi asomar bang kethom lapen asopo akleng Deva Teron abang kopai kelangno pen ajok mahang kethek ahut pensi paralysis det mate tekok tiki akeso kacholonglok ajok non an tame kedam kevang aphan akesung pen jok un-edetlo. Deva Teron arta ningkan 22 an choktanglo lapen akeng tekokjok pusitame ingdeng pho CCI Quarry LP School along an charlidunlo. Setame kedam kevang aphan kesung kedokok pen ajok ME School along an ke charlidundedetlo. Deva Teron aphan non an tame kethe kiding atum pen thangnat akerap longlelang. Lasi ning keme pen kesung kedam kevang aphan wheelchair pen danglok kesung pen nangrap nangpi asonte pusi pherangke kahumri dam ahut Deva asarpi pen adung ahem kedo ani Kane Terangpi pen nangchoningridun. Neli men he Deva Teron. Borjan pen Harsing Teron, News Fast Karbi Anglong. Neli rong arong men ke Terang arong. Ram Terang arong. Ram Terang arong. Ram Terang. Kedo dun sepi dak sisa ai ni hai sepi. Kedo ma dak. Kedo si mane sisa ai ma dokok le alam. Aphrang pen ma dak si duk ma rong bang chedamdedet do. Chedamdedet la. Nangli po amen ke? Neli pai amen he Helen Timungpo. Timungpi pu ba. Okay. Okay, neli po amen ke Budho Teron. Tangte nangli labangso kelonglok ke nang koson pensi kelonglo, mane bihek pensi kelong ma, mate koson lo la? Mane ne son longlok, mane ho. Ne kajonom ahut lo he, lamang ne. Kajonom ahut pensi lo. Lason cheplang det. Tangte nang school dun ma? Dun, school dun. Class ko-an si charli ne? Class ko-an pen mane class 5 an lelo seta. Konat school le dun ke? Dak CCI Quarry, Kolor LP School pa. Tangte ke nahok le dam sitame non ethe an abang ke lapu nangli methang si chebor-ibom lo de. Oh, lapulo. Jirpo jirpi atum along jui dengji pusita lapusi dunbom, yanbomlo. Tangte la, non ason hala poka ali along la mate longle along lapu nangli keng kachethurpon ke so-ang ave ma, ame so-ang an mane, adot detlo dam-ong ma hedi. Oh, adot detlo. To tangte, kethe keding council kechari atum aphan nang kopi puji nangrap tha pusi puji ma? Sonlo matha ke. Arap tha, ya tha pulo. La kedam kevang la wheelchair hedi. Kalang. Nangli arta ko-an do ne? Neli arta he. Neli arta non si 23, 22 la. Te mane dorok, 22 en heben na. 22. Nangliphan kedamtang apor lapuson pini komane pen lapuson ning keme pen nangkerap kevang lapuson dolo ma? Avelang non ko ke. Avelang de. Nangli la lang kachinglu ahut punon eson bak mande nangliphan masi eson nangkelang langlo, nangli hem le pai nang si nanglang lang ma, ma koson jala mane, mate nangli methang si neli chebor-i methang, ma lang kachinglu pen chenglok. Neli methang. Neli methang lo de. Methang na kachinglu ke aso ko chen do na. Lake neli bong do. Oh, nangli men abang ke? Neli men abang ke Kane Terangpi. Kane Terangpi. Anke lapu abang ke? Lapu abang ke Timungpi. Koson ha? Helen Timungpi. Helen Timungpi. Oh, oh. Ante labangso bongso ke, aho bihek pensi lason kelonglo ke di? Kalang lo, bihek pen lo. Ante labangso arong abang kopi arong ne ho? Dak abang ke CCI, CCI Quarry. CCI Quarry adung lo di? Oh, adung lo. Tovar arai. Arong abang ke Ram Terang arong pulo he, tame non ladak dobom la. Dak ho kesar ho dak si kam klem pu masi dak do, masi dak do, dobom he. Tangte lake, kaita lapusi kedam damlo ma lake? Lapusi dam. Bihek pen ta lapu, masi pusi dambom lo. Oh. Mane kethe keding do ladak nangkehumri ason le avelang bo? Oh, avelang. Humri abang avelang non ko. Therapy pajir ko ta avepin lang ya di. Avepin lang, avepin lang. Tangte kethe keding aphan nangli pi puji, chuning puji. Oh, kethe keding aphan, lapulo, ihon abang do pulote. Matha abang do pulote labang me cholo he. Ihon abang dote pulo. Oh, lapulo? Acha, hem paling. Oh, lahenlo yo. Ende.